א גוטן טייערע אידן און ברוכים הבאים צו צווישן אונז נאמבער 52 מיטן מומחה אין תורת הנפש רבי יוסף זאב בראווער, שלום עליכם רבי יוסף זאב. עליכם השלום, דער מומחה פון דזשורנאליזם און נאך מערערע אנדערע זאכן. שכוח. מומחה פון ארויפברענגען מענטשן דא און ארויסקוועטשן ענטפערס פון זיי. אה, so לאמיך ארויסקוועטשן פון דיר נאך א ענטפער יוסף זאב ברשותך. Okay, איך בין א שליח בשם א בחור וואס האט אריינגעשיקט א שאלה, ער איז א בחור שוין מ'זאגט די סוף פון די בחור'ישע יארן תקופה, יא אזוי פון 20 און ארויף, יענע געגנט, און. אדער אין די אנפאנג פון די 20 יארישע בחור'ישע תקופה. אוי וויי. Okay, איז די, so די בחור describe ט זיך אזוי, איך מיין לאמיר מער, לאמיר זאגן די גאנצע געשיכטע, די אויספיר פון זיין שאלה איז, יא, ער וויל ארבעטן אויף זיין self, אויפבויען זיין self esteem, און ער פרעגט אויך וועלכע book, בוך, להבדיל ספר, דאס איז ער וואלסט אים געקענט recommend ן עס צו ליינען, כ'מיין א step צוריק, אלס יונגער בחור איז ער דווקא געווען, כ'האב פארשטאנען, א גוטער בחור, א בעל כשרון, אבער ער האט זיך אלץ געמוטשעט מיטן גיין שלאפן באצייטנס און דיין במילא אויפשטיין באצייטנס, און די זעלבע זאך אויך מיטן לערנען, האט זיך געמוטשעט מיטן ענדיגן זאכן. און שפעטער האט ער פארשטאנען אז ער איז א perfectionist, דאס קומט פון א געוויסע מאס perfectionism אז ס'מוז זיין פונקטליך אזוי געלונגען אינגאנצן גוט, אויב נישט איז עס גארנישט ווערד. שפעטער האט ער פארשטאנען פון א חבר וואס האט געהאט די זעלבע issue, און יענער. זעלבע issue מיינט? מיט אדער מיט perfectionism, יא. דאס פון שלאפן שפעט אויפשטיין שפעט? יא. Okay. און יענער איז געווען ביי א מומחה וואס האט אים געגעבן צו פארשטיין אז די perfectionism וואס ברענגען די אנדערע זאכן קומט פון א low self esteem. איז דער בחור וויל יעצט ארבעטן אויפן שורש, אויף די low self esteem, און ער פרעגט אויף דעם ארויף, יוסף זאב למדני רבינו, וועלכע book להבדיל ספר האסטו אים געקענט recommend ן? דאס איז א שאלה וואס זאל אריינגיין אין א ספרים store פרעגן. אבער יענער דער פון די ספרים store האט אים ענטפערן וואס איז אלס דא אויף די נושא. פון די אלע וואס איז דא יוסף זאב וואס וואלסטו recommended אלס מומחה? אין אנדערע ווערטער איך וואלט נישט recommended books, דאס איז נישט מיין, דאס איז נישט מיין line, איך, books קענען זייער שטארק ארויסהעלפן, אבער how should I say it, ס'איז, ס'קען נישט קומען אנשטאטס די עכטע focus און inner ארבעט וואס דו טוסט, ווי למשל, פונקט אזוי ווי דו האסט געמיינט ווען דו ביסט געווען יונג האסטו געמיינט אז דיין issue איז מיט שלאפן אדער אויפשטיין, שפעטער האסטו פארשטאנען אז דיין issue איז מיט perfection, און שפעטער האסטו פארשטאנען אז די שורש פון די issue פון perfection איז low self esteem. יעצט אויב דו וואלסט מיך ווען געטראפן, אדער וואלסט געטראפן אונזער line, אדער וואלסט ווען אריינגעשיקט די question ווען דו ביסט געווען יונגער און דו האסט געהאט issue מיט שלאפן, וואלסטו מיך ווען definitely געפרעגט וועגן א book פון שלאפן. און איך וואלט דיך ווען דעמאלטס אויך געענטפערט, איך גיי דיך נישט געבן קיין book פון שלאפן, איך וואלט דיך invited אז דו זאלסט אליין אדער מיט די הילף פון אנדערע פרובירן אריינקוקן אין די שורש פון דיין issue, וואס דאס האסטו געטון מיט דיין friend אדער מיט אנדערע און דו האסט געטראפן אז די issue איז perfection, ניין מיט דיין מאמע, האסטו אראפגעלייגט אין די שאלה אז דיין מאמע האט אים געהאלפן פארשטיין אז דאס איז perfection, ווייל ווען ער שטייט יא אויף שטייט ער אויף פארטאגס מיטן גאנצן קנאק און ווען ער שטייט נישט אויף איז ביז נעילה פון שישי און די זעלבע זאך האט ער געזאגט מיט זיינע בחינות פון zero און 100. און שפעטער ווען דיין חבר איז געגאנגען צו א מומחה האט אים יענער געזאגט, oh, דיין issue פון perfection איז פון self esteem, יעצט קומסטו און דו בעטסט מיך א book פון self esteem. איך וואלט אריינגעגאנגען ניין, זיי ממשיך ווייטער דעם זעלבן trail וואס דו האסט אנגעפאנגען, די זעלבע journey וואס דו האסט אנגעפאנגען, וואס האט זיך אנגעפאנגען מיט אויפשטיין, גיין שלאפן שפעט, אויפשטיין שפעט, בחינות און די מיני זאכן, און זיי ממשיך דאס ווייטער, קוק ווייטער אריין אינעווייניג אין דיר, וואס האט די perfection מורא, וואס גייט געשען אויב ער גייט נישט דא זיין? so ער האט עס מסביר געווען זאב, יא, ער זאגט איך לגבי די חלק פון די perfectionism, אז וויבאלד ער האט low self esteem, ווייל קומט זיין ערך, זיין שוויות, קומט פון עפעס וואס ער טוט, אדער feedback וואס מען געבט אים אויף דעם, און דאס דארף זיין perfect, ווייל אויב ס'איז נישט perfect, פאלט ער צוריק צו זיין default פלאץ, יא, ווי ער איז צוקלאפט. Right, לאמיר עס אנרופן worthless. Okay. און די עצה פאר פילן against די feeling פון worthless איז, פיל יא וואס דיין ווערט איז, גיי לערן יא וואס איז וואס איז דיין עכטע אמת'דיגע ווערט, ווייל דאס איז א. אזוי ווי א גרויסע bottle וואס האט נישט קיין bottom און דו try סט אריינצוגיסן וואס דו גייסט אריינגיסן דאס גייט אין ערגעץ נישט אנקומען וועגן ס'איז אזוי ווי worthless אזוי ווי bottomless ווייס איך מיין גארנישט קען זיך נישט האלטן אינעווייניג so דו דארפסט פשוט געוואר ווערן דיין פשוטע homework קענסט יעצט גיין זוכן וועלכע book ס'גייט דיך העלפן טון די homework קענסט אפשר אנפאנגען מיט די חומש און זען ווי גאט האט בוחר געווען אין אידן אדער עפן אויף א יעדע מוסר ספר אדער חסידישע ספר וואס רעדט פון די חשיבות פון א איד plain the way וויאזוי ער איז, און גיי צו דיינע געטרייע חברים אדער גיי אפילו צוריק צו דיין מאמע אליינס וואס זי האט דיך געזאגט אז perfection perfection און היינט ווייסטו שוין אז perfection איז וועגן self esteem, קום ווער געוואר וואס איז דיין אמת'דיגע מעלה, און אויך איינע פון די זאכן איז מיט די worthless feeling. אז די worthless feeling קען דיך ארומפירן נאר ווילאנג דו מאכסט דיך נישט עכט וויסנדיג און דו try סט עס צו solve ן מיט כל מיני וועגן, ווי למשל מיט perfection, אויב וויל איך זיין perfection וויל איך זיין worth, און פארשטייט זיך אז ס'ארבעט נישט, אבער אויב דו קענסט מצליח זיין צו קומען אין א וועג ווי דו זאלסט דיך פילן comfortably worthless. Wow, ני. פארשטייסט דאס? דאס איז א מורא'דיגע נקודה דאס. זאלסט קענען פילן די worthless און זיין באקוועם, איך פיל יעצט worthless. קודם כל ס'גייט אראפגיין די volume און די temperature פון די feeling פון worthless גייט אראפגיין, און ס'גייט איבערלאזן פלאץ פאר די עכטע אמת'דיגע ווערט פון ווער דו ביסט. איינע פון די שטערקסטע עצות וואס איך האב גענוצט פאר מיר, איך האב עס געזען פון צדיקים ס'ארבעט אויף פאר אסאך אנדערע אויכעט, איז לאמיר צוזאמנעמען אלע גוטע נקודות וואס דו טוסט, וואס מען רופט נקודות טובות אין די חסידישע שפראך, נעם צוזאם, ס'איז נישט דא, נישט דא קיין איד וואס האט נישט קיין נקודות טובות, הייב אן צוזאמנעמען וועלכע זאכן ארבעטן גוט, וועלכע זאכן ביסטו יא ווערד, איך רעד נישט דווקא פון די גרויסע talent וואס דו האסט, ווייל דו זאגסט דו ביסט א גרויסע בעל כשרון און ווען דו decide סט איז דיין בחינה הונדערט און ווען דו decide סט אויפצושטיין איז דיין level פארטאגס, יא, איך רעד נישט פון דעם, איך רעד פון basic קליינע פיצי זאכן, אפילו זאכן וואס זענען פול מיט אזעלכע פניות און כאילו, יא, עס איז imperfect דא, imperfect דארט. איך מיין אז דאס וואלט איך אים rather recommended ווי קוקן א book, אויב ער וויל דווקא א book קען ער נעמען משיבת נפש, א גוטע ליקוט וואס איז דא אויף די subject, ס'איז דא שיעורים פון רבי יעקב מאיר אויף דעם, איך האב געזען לעצטנס דא אסאך ספרים אויף דעם. basically די קאנצעפט פון נקודות טובות, דאס איך מיין אז דאס איז אויב ער דארף דווקא א book וואס גייט אים העלפן אויף דעם, אבער איך מיין עפן אויף א חומש און just הער צו וואס זיין אייגענע מויל זאגט ווען דו ליינסט קרישמע יעדן טאג ווי שטארק דער רבונו של עולם דארף דיין ואהבת את ה' אלקיך און טון די מצוות און אויב דו וועסט טון די מצוות וועט זיין גוט און אויב דו טוסט נישט so איינער דארף דיך דא און איינער בעט דיך זאלסט עס דערמאנען דריי טעג א דריי מאל יעדן טאג און ווייסט איך מיין ס'איז נישט ס'איז נישט פשוט so און נאכדעם איז דא נאך א נקודה סתם וואס כ'האב געטראכט אז ער האט געזאגט אז ער ענדיגט נישט קיין זאכן איך פיל אז ס'איז נישט אינגאנצן ריכטיג וועגן איך פיל מיין וועג וויאזוי איך האב דאס translated אין מיינע אויערן איז אז איך האב א idea פון perfection וויאזוי איך האלט אז איך דארף ענדיגן זאכן און איך קום קיינמאל נישט אן צו יענע level פון perfection. אבער די רגע דו גייסט יא זעהן אז עס דארף סך הכל פון דיך, שטרענג דיך אן, טו אביסל וואס דו קענסט און you made it, okay, דעמאלטס. כ'האב געהאט די זעלבע מחשבה, כ'האב געהאפט אז דו וועסט עס זיך אפשטעלן אויף דעם. okay, share עס פון דיין point of view. דו האסט געזאגט אזוי גוט ווי דו קענסט, דו ביסט די professional יוסף זאב. איך קען רעדן סתם ווי א פשוטע איד וואס הערט אויס וואס יענער זאגט. לאמיר הערן וויאזוי די פשוטע איד האט געטראכט די זעלבע נקודה. די פשוטע איד האט געהערט פארשטאנען פון דעם אז ער הייבט אן א זאך מיט א השגה אז טאמער קומט ער נישט אן ביז אהין דעמאלטס האט ער עס נישט געענדיגט און ס'איז גארנישט אבער ס'איז נישט אמת ווייל ס'איז נישט דא קיין ענדיגן. האסט האסט אנגעהויבן האסט געמאכט וואס דו האסט געמאכט און וואס דו האסט געמאכט איז מורא'דיג. כ'מיין באמת אזוי, ניין יוסף זאב? ס'איז נישט אזוי ווי אזוי ווי בדיעבד לאמיר זיך טרייסטן, האסט געמאכט, האסט געמאכט, האסט געמאכט, כ'ווייס נישט וואס ס'איז, צו ס'איז מיט לערנען צו טון וואס מ'דארף צו טון, האסט געטון וויפיל דו האסט געטון, וואס דו האסט געטון, און וואס דו האסט געטון האסטו גוט געטון, געוואלדיג, פערטיג, ענדיגן ענדיגט מען קיינמאל נישט. okay, יעצט אויב מ. נאך די הקדמה, קען איך אים זאגן ער זאל אריינגיין, ער קען אריינגיין אין ספרים stores און ער וועט זען ס'איז דא ספרים סיי אויף אידיש סיי אויף לשון קודש סיי אויף ענגליש פון פון סיי פון רבנים און סיי פון professionals און סיי פון שרייבערס מיט מעשה'לעך מיט זאכן וואס זענען specially designed אויף דעם פון self esteem אז א מענטש זאל טרעפן זיין self worth אבער איך מיין עס איז נישט עכט דא קיין עכטע substitute אויף ארבעטן אויף זיך אליין ווייסט איך מיין א book. א book קען ארויסהעלפן, אבער די ארבעט וואס דו אליין קענסט טון באמת, צוזאמען מיט די אנדערע נקודות וואס אונז האבן גערעדט, פון זען די חשיבות ווי שטארק, ווייסט, ס'איז געווען אמאל, כ'דענק נישט, דאס איז פון חוץ מיין ישיבה, איך געדענק נישט ווער ס'איז, אפשר דער חתם סופר איז געווען מיט עפעס א געוויסן אפיקורס, האט זיך אראפגעזעצט מיט אים און יענער האט, יענער האט אים, כ'ווייס נישט, עפעס נישט געמאכט קיין שהכל אדער עפעס, האט ער אים געזאגט, כ'מיין די מעשה איז געווען מיט חתם סופר, האט אים געזאגט אז די רבונו של עולם איז נישט מוותר אויף דעם שהכל יעצט אויכעט. מ'קען זאגן דעם ווארט אויף צוויי וועגן, מ'קען עס זאגן כאילו דיך העט מען שמייסן, דו דיסט כאפן אין גיהנום אויף נישט מאכן דעם שהכל יעצט אפילו דו מיינסט ביסט א אפיקורס, כאילו מ'האט גרעסערע זאכן צו deal ן מיט דיר, ניין מ'וועט deal ן מיט דיר אויף דעם קליינעם זאך אויך. און ס'מיינט אויך פארקערט, אפילו דו ביסט אזא אפיקורס, אפילו דו ביסט אזוי ווייט, דער רבונו של עולם ווארט אויף די שהכל, ער דארף עס, כאילו די וועלט שטייט נאך אלץ אויף דיין שהכל, דער רבונו של עולם דארף עס, יא. איז איז איך. כ'האב געהערט פון אמאל פון א יא פון א איד וואס מיין כ'האב עס נישט געהערט פון ווייסט פון וועם כ'האב עס געהערט? כ'האב עס געהערט פון א בעל המעשה אז ער האט באגעגנט א איד וואס פרובירט מקרב צו זיין אידן צו זיך אליין און צום אייבערשטן, עס גייט געווענטליך צוזאמען, ניין? יוסף זאב, יא? פון דיר הער איך אייביג דעם אויסדרוק און איך agree מיט דעם. ווי מער א מענטש איז connected צו זיך אליין, איז ער connected צום אייבערשטן, און ווי מער א מענטש איז באמת'דיג connected צום אייבערשטן, איז ער connected צו זיך אליין. יא, רבי יעקב מאיר מיין איך רעד דערפון אסאך מאל, ס'איז פונקט אזוי ווי א מענטש דארף ארבעטן אמונה אין אייבערשטן, דארף ער ארבעטן אמונה אין אונז. ס'האלט מען דאך שוין א חודש אוועק פון פורים. יא, האט ער געזאגט א גאנצן דרשה פורים, ער איז געווען אינגאנצן פארפלאמט, האט ער גערעדט פון דעם אז אונז האבן אמונה אין רבונו של עולם, אזוי מיט זיין קולי קולות אזוי שיכור פורים, רבונו של עולם, דו האסט אמונה אין אונז! כאילו דו האסט אונז אויסגעוועלט און דו גלייבסט אז אונז קען מען דורכגיין 2000 יאר גלות, און אונז קענען האבן די נסיונות וואס אונז האבן און זיך שטארקן און בלייבן, און דו האסט אונז אויסגעוועלט, האסט אונז אריינגעשיקט אין מצרים און ארויסגענומען, האסט אונז אריינגעשיקט אין די גלות דארט וואס איז געווען אין בבל מיט המן מיט אחשורוש און האסט אונז ארויסגענומען פון דארט, איז so יא, so דו האסט אמונה אין אונז, דאס איז געווען זיין, דאס איז געווען זיין זאך, so יא, אזוי ווי א מענטש דארף האבן אמונה אין אייבערשטן. עס שטייט השם אמרתי והשם אעמירך, ס'איז א חזל יוסף זאב. יא. יא. בקיצור לאמיך. נישט קיין חזל, השם אמרתי והשם אעמירך איז א פסוק. יא, כ'מיין חזל זאגן פון דעם ארויף אז אתם אתם עשיתם לי חטיבה אחת ואני אעשה לעמכם חטיבה. okay, ס'איז אפשר נישט ממש קלאר ארויסגעזאגט די ווערטער אבער דאס איז פשט אין פסוק, ניין? אזוי קען מען זאגן. זאג. יא, דאס האב איך יעצט געענדיגט זאגן. אז אונז גלייבן אינעם אייבערשטן, דער אייבערשטער גלייבט אין אונז. און ער האט אונז גע choose ט. אונז גע choose ט. מיט דיך, מיט דיך, מיט דיך וועל איך עס מאכן. מיט דיך וועל איך אראפברענגען התגלות אלוקות אויף די וועלט. יא, און רבי יעקב מאיר טאקע ווען ער רעדט פון די נקודה, עס קען זיין ס'איז די זעלבע שמועס און ס'איז בכלל א מורא'דיגע שטארקע ענין וואס כ'האב געלערנט פון אים זייער זייער שטארק, אז דער רבונו של עולם האט כביכול געשוואוירן, כביכול האט ער זיך אריינגעלייגט אין א מצב אז ער גייט זיך כאילו נישט קיין עצה געבן מיט די בריאה נאר מיט אונז, כאילו עס איז נישטא קיין זאך אז כלל ישראל וועט זאגן okay אונז געבן אויף, נישטא אזא זאך, דער רבונו של עולם ווארט אויף אונזער תשובה, ער ווארט אויף אונזער מלחמה, און ער ווארט אויף אונזער אמונה אין אונז אליין. און ער גייט אונז אפילו, פאר זאגט אז ער גייט אונז אפילו צווינגען אז ס'וועט אויספעלן, ער איז stuck מיט מיר, איך געדענק נישט ווי ער זאגט עס, כ'מיין איך נוץ וואכנדיגע שפראך דא, אבער מיינט צו זאגן, כדי עס ארויסצוברענגען. אויך די מאמע זאגט עס, קדושים תהיו, ער זאגט עס אויף אפאר פלעצער, די פלאץ געדענק איך, קדושים תהיו, עטס וועט זיין, אזוי ווי, ס'איז נישט נאר עטס זאלט זיין, אוודאי עטס זאלט זיין, but עטס וועט זיין, איך דערצייל ענק נייעס, יא איך האב ענק גע choose ט, דאס איז עס, און ביי דעם בלייבט עס, און די די message, די זאך וועט גיין, וועט אראפקומען אויף די וועלט דורך ענק, דורך, ס'מוז אזוי זיין. יא, יא. Wow, so, לאמיך, יא. So פון מיין point of view, איך וועל שוין צוריק געבן די mic, so פון מיין point, איך פאר מיך, okay, און מיט וועלכע clients איך קען מיך ערלויבן צו רעדן דאס, פארשטייט זיך, ס'איז דא אסאך clients וואס קומען אריין, זיי האבן צומישקייט אין אמונה אדער אין דאס, כ'גיי זיי נישט קומען זאגן קיין דרשות יעצט אויף אמונה, אבער איינע פון די שאלות ווען א client הייבט אן איז אים צו פרעגן צו אמונה איז א זאך וואס העלפט אים צו דארטן איז זיין struggle, so מיט די clients וואס אמונה העלפט זיי און ס'ארבעט מיט זיי פרוביר איך עס צו נוצן זייער שטארק, like ארויסנעמען א חובת הלבבות און נעמען א פאסיגע שטיקל, אדער איך האב עס געטון פאריגע וואך מיט א פלא יועץ. אסאך מאל אפילו אויב ס'איז נישט די שטיקל, מיט איין client האט עס אמאל געהאלפן like אה די פלא יועץ wow okay so ער איז גערעכט דאס איז טאקע די וועג וויאזוי איך דארף קוקן אויף די subject, און ס'האב עס געקענט אויסארבעטן, די אנדערע client איז געווען אזוי ווי like ניין קיין איין ווארט וואס די פלא יועץ זאגט דא רעדט נישט צו מיר. האב איך אים געזאגט, דאס איז exactly וואס איך האב דיך געוואלט ארויסברענגען. איך האב דיך געוואלט ארויסברענגען אז ס'העלפט נישט, די issue וואס דו האסט איז נישט קיין issue פון מוסר אדער פון מידות, ס'איז א issue ווייל דו ביסט דורכגעגאנגען א געוויסע שוועריקייט אין די נושא דארפסטו ארבעטן אויף יענע נושא, ווען דו וועסט קענען ארבעטן אויף יענע נושא וועסטו אטאמאטיש אליין צוקומען צו דעם. so וואס איך try ארויסצוברענגען איז אז מענטשן try ען אסאך מאל, אונז האבן אביסל גערעדט דערוועגן אין די פרי איינע פון די פריערדיגע שמועסן אויכעט, אז מענטשן try ען אסאך מאל אפצוטיילן די וועלט פון therapy און די וועלט פון אמונה און אידישקייט, און ביי מיך איז עס פונקט פארקערט, איך מיין איך האב דיך שוין אסאך מאל געטרייט ארויסצוברענגען די נקודה אפילו דא אויפן line. און דא איז א גוטע example, ער מוטשעט זיך מיט א זאך וואס מען רופט אן אין די professional וועלט self esteem, perfectionism דאס, און איך פיל אסאך מאל אזוי ווי, איין מינוט, איין מינוט, קום צוריק אין בית מדרש פאר א מינוט, לאמיר עפענען דעם פסוק וואס זאגט אז השם אמרת והשם אמרך, לא, דו ביסט א איד, כ'מיין, ווען א גוי קומט צו מיר און ער איז צומישט און ער ווייסט נישט ווער ס'האט אים אראפגעשיקט דא אויף דער וועלט און וואס ער דארף דא טון, okay, איך וואלט פארשטאנען, האט ער שוין מיט self esteem. דו ביסט דאך א איד, דו האסט דאך א תכלית, האסט דאך א תפקיד, מ'האט דיך אויסגעוועלט, מ'גייט פון איין פרשה פון יציאת מצרים צו אנדערע פרשה פון קבלת התורה, דער רבונו של עולם האט דיך גע trust אז דו גייסט קענען זיין אין דעם לעצטן, לעצטע דור פון די לעצטע דור פון גלות, און ער trust דיך דא, פון דעם אליין קען מען נעמען א מורא'דיגע, איך פיל אז דאס איז די פלאץ ווי די וועלט פון therapy און אידישקייט קומט זיך גאר גאר שטארק צוזאם. פארשטייט זיך ס'איז א האקעלע point, דא אויף די line איז גרינגער צו רעדן דערפון וועגן ס'איז נישט אין די therapy room. אבער אפילו אסאך מאל אין די therapy room ווען ס'איז דא א ווען א client קען עס handle ען, וועל איך מיך נישט צוריקהאלטן פון אים זאגן דעם אמת. אהא אהא okay זייער שיין. סאו זאגסט אים לגבי זאגסט די אויספיר פון זיין שאלה, ס'איז די אנפאנג און די סוף פון זיין שאלה, לגבי א book פון therapy זאגסטו אז די עיקר איז די ארבעט און די book קען נאר זיין נאר זיין? קען זיין מעגליך זיין א distraction צו פילן אז מען טוט עפעס אין די צייט ווען נישט נישט דא זאל גיין די effort כדי צו ברענגען די results וואס ער זוכט. אסאך מאל, איך recommend אסאך מאל book, כ'מיין ס'איז נישט קיין אפגעפרעגטע זאך וואס ער פרעגט, אבער איך פיל ווי נישט יענץ איז די issue, איך פיל ווי ס'איז די בליק פון זיך מער ארויסהאבן ווער בין איך, וואס בין איך, און וואס, פון ווי קומט מיין ווערד, פון ווי, פון צוויי זייטן, פון איין זייט, פון ווי קומט די need, פארוואס האסטו אזא שטארקע need פון perfectionism וואס וואס מוז דיך ארויפברענגען, ווען ווען האסטו אנגעפאנגען פילן worthless, like וואס, וועלכע מחשבות, וועלכע זאכן פון דיין history אין די past קומט ארויף ווען דו הייבסט אן פילן worthless, און די זעלבע זאך פארקערט, ווען ווען דו הייבסט אן יא אריינצוטראכטן אין דיך אליין און זען די טעם פון דיין נשמה, צו העלפט דיך דאס צו פילן נישט worthless? אסאך מאל קען איך זאגן ניין, ס'העלפט מיך נישט, כ'ווייס נישט וואס דו רעדסט, אידישקייט, כ'ווייס נישט וואס דו ווילסט פון מיך, so דארף מען אסאך מאל מער ארבעטן און זען פון ווי די צוקלאפטקייט קומט. און ממילא דאס איז מיין point פארוואס א book איז נישט די ריכטיגע, נישט די ריכטיגע תירוץ, נישט די ריכטיגע אדרעס אייביג. ס'קען זיין א גוטע resource, אבער נישט מער פון דעם. okay, נאך א גוטע resource איז די phone number. וועלכע phone number? ווי צו שיקן שאלות אויף די פראגראם וואס יענער האט געטון, און כ'האף ס'האט אים געהאלפן, כ'וואונטש אים זאל אים העלפן. און די number איז three four seven seven six six three three four four, און צו מאכן אן appointment מיט רבי יוסף זאב רופט מען three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח יוסף זאב. יא, שכוח ר' פנחס. דו האסט געוואלט זאגן נאך עפעס פריער מיין איך האב איך דיך געגעבן א האק אפ, כ'מיין האסט געוואלט נאך ס'איז געווען ארויסברענגען פשוט עפעס. אזוי, כ'מיין דו האסט אלעס גוט ארויסגעברענגט אויף זייער זייער גוט, לגופו של ענין מיין איך האט ער באקומען די תשובה אויף זייער א קלארן אופן. ערלעדיגט, זייער געזונט.